Howdy. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて、今日のトピック何でしょう？ What is the topic for today? Okay, today I'm going to show you guys a bit of a trick. I'm going to show you the card trick. はい。じゃあ今日はカードの手品ですかね。何でしょう？カードを使って何かをしてくれるそうです。Okay. My usual policy is like, there are no real shortcuts to drawing, but every now and then, there are a couple of tricks, that do exist. はい。で、絵画を上達するための近道っていうのはね、ないんですよね。どうしてもそれはみんなが見つけようと思ってるけど見つからないものなんですけれども、少しそれをね、後押ししてくれるような、コツみたいのがありますので、今日はそれをご紹介します。So I don't know if it's better if I show it here or on the camera, but basically, this card here can also double as an example for like the torso, much like what I've shown you guys, like with like the rice bag, or the flour sack. はい。で、米袋くんとかポテトサック、フラワーサック、いろんな言い方されてます。キークリエイティブスタジオでは米袋っていうふうに呼んでいますけれども、米袋は人間の胴体と見なすことができるよっていうふうにご紹介してます。今日のご紹介するカードのトリックに関しても同じように人間の胴体と見なすことができます。Okay. Also, I have to give credit because actually I learned this trick from another artist by the name of Mike Hoffman. He's a really great artist. はい。でマイク・ホフマンという方に実はこのカードのトリックは習いました。Yeah, really good. He draws barbarians, so I like him. So. but this is a really useful trick. So obviously, if maybe at this 3/4, I hope it's obvious. So you can see like this part here can be an example like for say like the top part of the torso, and this could be like for the bottom part of the torso. ちょっとね、カメラの関係でよく見えないかもしれないんですけど、これが今斜め45度から見た人体というふうに考えてください。そうするとですね、ここのところに前の胸があったりとかが、下の方は、お尻に近いと言いますか、股の方に近いような感じでね、こう丸くなってるっていうか。そんなふうに見なしていただければと思います。So I think what I said in one of my basic other tips was that, like, generally speaking, like the front part of the body generally tends to like arc out a little bit, obviously, right? で、人間の体っていうのは前の方が少しこう膨らんだような感じになってるっていうふうに、なんとなく全体的な言い方ですけれども、乱暴にまとめるとそんなふうになるかなと思います。But the really cool thing about this card trick that I picked up from Mike Hoffman is that actually this is a very good way like to show like twisting in the body. で、このホフマン先生に習ったカードのトリックで素晴らしいところはですね、で紙っていうのはこうひねりが入れられることなんです。So people sometimes they get confused sometimes like when the torso it's all well and good when it's like this pattern, but it's like what happens like when the top part is twisting and the bottom part is twisting in another direction. People get a little confused with that. で、人間の体もそんな感じでですね、全く同じ向きに全部のこう4つの点が向いてるっていうわけではなくって、体がひねったら肩の方がひねったらまた腰は別の方向にひねるとかっていうような複雑な動きをするわけなんです。それがこのカードでうまく表現できるんじゃないかなというのがホフマン先生の教えです。So it might be better if I just jump into it and maybe just do a couple of drawings just to show you how this works, okay? はい。でね、口で説明してばっかりいないで少しこう書いてみたいと思います。Okay, all right. So here, I'll do the simple example first. Okay? はい。まずは簡単な例からご紹介します。All right. So if I say, here's my card. I want to draw it kind of like in a 3D here, like so. はい、今カードを書いてますね。先ほどお見せしたような感じで、こうちょっと斜めから見たような感じになっています。All right. So from here already, now I should draw the flour sack in comparison. Or I'm gonna put a flour sack here just for comparison's sake. Okay. はい。で、米袋くんもちょっと隣に書いておきますね。このカードで人体とみなすときとどんな風に違うのかもちょっと考えてみたいと思います。He might get jealous because he has competition now. すねちゃってるんだそうです。いつも主役の米袋くんなんだけど、今日はちょっと横にどいててねって言ったんで、ちょっと
向こう向いて怒ってますね。はい、okay. He's a friend. Okay. でもお友達同士だからいずれ仲直りするって言ってます。大丈夫です。Okay. So similarly, like the flour sack, obviously there are some forces that are being applied here that kind of gives it that organic feeling. はい。で、フラワーサックとゴミ袋と一緒です。カードも少しこう曲げてあげることでフォースも感じられますし、なんとなくこう生きてるものな感じがすると思います。Right. So it's very simple actually. If I can just basically, if I say, okay, if this is the top part, this is the lower part, I can just drop a pair of hips down here like so. はい、胴体の上の方、下の方というふうに見なせば、この下のところからですね、お尻をかいてあげて、足を2本生やしてあげることは簡単にできると思います。Okay. All right. The legs are here. Okay. 太もも2つ出てきましたね。Okay. And then for the top part of the body, I could fill this out. And okay, I'll make it a female. Again, it's like a caricature of a female, basically. はい、では女性的な感じの、体つきにしてみたいと思います。Okay. 少し肉をつけてあげて、はい。But there it is already. There's my female torso はい。already. なんとなくこう女性の胴体だなっていうものができてきたと思います。Right. So this was a really, I guess of all the things that I've this one truly is like a hack in terms of like how to get a workable torso here in a very fast and quick way. はい。でこれは本当になんて言うんでしょう。どうやって早くそれらしく描くかっていうもうショートカットみたいなものだと思います。So like I said, I think of all the things, this one truly is like a hack or an easy shortcut to get down to get down like the torso, the figure of the body in a way that's effective. はい。でこれは、ショートカットって言いますか、テクニックと言いますか、なんとなくそれらしい人体を早く描くっていうためのトリックだと思います。このカードをベースにして少し肉付けしていくっていうのですね。ぜひやってみてください。Okay, and again, I took it from this line here and this line here, of course, and this curve pushing out like so. はい。でもう一個繰り返しますけれども、単純に最初はカードでした。上辺があって下の辺があって、向こう側が短くて手前の方がちょっと長いっていうただの立体で捉えてはいるんですけれども、カードの少し曲がったバージョンですね。これを書いてあげて、そこに肉付けをしてあげることで女性の体ができました。Okay. So you just a little side note. I mean, you are going to have to know a little bit of anatomy in terms of like how the figure actually works, but at least this will get you in the right direction. はい。アナトミーの知識だったりとか人体っていうのが大体こんな構造になってるよっていうのが分かってないとこのカードのトリックのみでは書けないんですけれども、少しそういうことが分かっていればね、すごくいい感じの体が描けるトリックだと思います。Okay. All right. So for the next really useful part again for the card trick. このカードトリックのまさにここがすごいんだよっていうところを今からお見せしますね。Okay. Which is I was trying to illustrate before, which was like twisting. 一番最初に申し上げたように今度はツイストです。Right. So obviously, like okay, now if I have, I'll do another. Let me put it. Can you see? Okay, you can see. So if I have my cards here, like so, and then 最初はカードです。カードがさっきとは違う風になってますね。So if I have like this twisting of the card like this. はい、カードがひねれました。全部が同じ向きじゃなくて、裏と表が見えてるような状態ですね。So you can assume, okay, if I'm twisting it this way, you can assume, well, obviously this will be the back, right? はい。で、ひねったっていうことは、上半身のところは背中が見えてるってことですね。裏側ですね。Right. And this, could be like the front part that's coming towards us. で、下の方がお腹って言いますかね。表側がこっちを向いてる状態です。Right.
so by doing that, I can very easily, again, put my back here, the actual back of the figure here, the head is facing away from us, は obviously. い。そうするとどうでしょうかね。背中を描いてあげて、今度頭を描くんですけども、頭はもちろん背中が向こう向きですから、頭も顔が向こう向いてるっていう状態です。And then, of course, like the hips will be coming towards us, はい。 like so. で、腰の部分ですね。で、ヒップの部分はこちらの方に向いています。Right. So, this is a good way, to work out, like, when something is twisting away from you, and I guess the lower part is twisting maybe towards us a little bit in the opposite direction. はい。なので、肩が向こう側にひねれていて、下半身の方はややこちら側向いてるっていう、こういう姿勢を描きたいときには、このカードから始めてあげるのはとっても有効だと思います。Yeah, so everybody gets a little bit confused sometimes, like, when something is twisting. It's like where is it going, and like where's the tension should be, So again, using this example of like this twisting kind of relationship, is how you can get that I guess that illusion, that something is twisting はい。 again. で、こういうひねりのポーズを描くのが難しいっていうのは、どこに力がかかってるのかなとか、どこがどんな風にひねれてたんだっけっていうのがね、考えるのがなかなか難しくなってしまう時があるんですけれども、このカードのトリックを使ってあげると、それがうまく簡略化できるといいますか、抽象化して捉えることができるんじゃないかと思います。Okay. Obviously, okay. So this one, of course, like the back is twisting, well, away from us, right? All right. So you can still work it in another way so that it's twisting towards us, all right? はい。で、今は背中がこっちを向いてる。要は頭が向こう向いてるっていう状態でしたけれども、これ反対向きのひねりでも全く同じように使えます。Right. So again, I have my twisted card here, はい。ひねったカードを最初に書いてあげます。 like that. But in this case, like now, okay, like this will be, sorry, yeah, the front part is coming a little bit more towards us this way, right? This will be the front, and this will be the back. はい。で、さっきとは上半身、下半身の方が逆転しています。上の方がこちらを向いていて、お尻の方が向こうにいっている感じですね。Right. So again, like the upper part of the card can represent the torso, obviously, right? And then like the lower part, can represent the hips, obviously. Of course, I'm doing a female here. Excuse me. That's not clear already. はい、今女性を描いてるんですけど、だんだんこうどうでしょう、分かってきた感じですかね。上半身がこっちを向いていて、で、下半身の方はお尻がこちらを向いているような状態ですね。Right. So yeah. So the card, is a helpful way, to get that sensation of something like twisting, and yeah, I mean, just you guys just like get a card for yourself and just like twist it around, or maybe like do a few like little like thumbnails on your page, and like the rice bag, try like putting in this position, put it in the opposite position, and then like try twisting it after that. はい、米袋くんもいろんな姿勢をとっているところを書くと思うんですけれども、それと同じようにこのカードもですね、普通の向きだったりツイストしていたりとか、出っ張ってる方向を変えてあげたりとかっていう風に、もうカードだけを書くっていうのもなかなかいい練習になりますので、まずそれもやってみてください。そしてそこに肉をつけていってあげると、こんな風にですね、割とこうダイナミックにひねりのポーズが書けるようになっていくと思います。Yeah. So I have to be careful because actually,
the torso. By the way, you have to also keep in mind, like the torso, it's not going to be able to twist all the way around. So it's only going to twist to a certain degree, right? So basically, like this one is I'm twisting this card here. So yeah, we really should only see about maybe like this much of the front, and then of course we'll see like more of the back here, this way. はい。で、カードは割と柔らかい紙なんか使っちゃうとギューってひなれてしまうと思うんですけども、人間の場合にはですね、ある程度制限がありますので、そこは気をつけてください。紙で一生懸命練習するとやりすぎっていうのありますから、今の右側の例ですと、お尻がこっちを完全に向いていたら、上半身の方はちょっと見えるくらいかなっていうふうに思います。And I guess I'll do one last one, which is also, again, if you just want to like use it just like to show like the back of somebody, you know what, let me put it on this one. 今度は後ろ向きっていうのをやってみたいと思います。All right. So if I have the card like this, I could still use this as an example to show like somebody's back, right? はい。で、これは背中ですね。のカードって言いながら書いてますけれども、背中を書いてるよっていうことはなんとなく意識してます。Alright, so there are the hips, there are the legs. ヒップがありまして、太ももが出てますね。The neck is here. 首がありまして。Okay, and then shoulders, like so. 肩から腕が出ております。Okay. But again, you know, I mean, it's just to help you to like get like the basic torso down. You know, you still are gonna. It's gonna really benefit you if you do have like a little bit of understanding of like how the body actually works in terms of like anatomy and things like that. はい。で、このカードから始めたっていうことでですね、すごく効果的にいい感じに胴体がかけてると思います。もちろんね、その上に乗せてあげてるここがお尻でとか、ここが、背骨があって、肩甲骨があってみたいなアナトミーの知識を少し足してあげることが必要になってきます。Yeah, so I'm gonna wrap this up a little bit, but there you go. Basically speaking, again, you know, there's my card inside there. はい、大体こんな感じかなと思います。とにかくここには1枚のカードがあるっていうところから始めています。一番最初にね、なんていうんでしょう、枠組みというか骨組みみたいなものを書いてあげることで、その後の作業がすごく楽になるというトリックでした。Okay. All right. So I hope that was helpful. You know, give it a try. Again, you know, just try it yourself. Do a whole bunch of like maybe a little thumbnails. So work it out for yourself on your paper, and have fun with it. はい。ぜひ皆さんもカードをいろんな風にひねってみて、ちっちゃくでいいので紙の上に書いてみてください。そこから人体も書けるんじゃないかなっていうふうに思ってます。どうぞ楽しんでください。本日もご覧いただきありがとうございました。Okay, guys. I'll see you guys next week. はい。また来週。さよなら。Okay. See you guys next week.